other rappers claim to not give a fuck. Well, step aside, bitches, cause I give the lowest amount of fuck humanly possible. What? I don't give a fuck about anything. Fuck everyone and fuck. Nu har vi gået på skolen i 3 år, og der er mange regler. For en crime writer, der er lidt anderledes. Der er ikke nogen regler. Vi er ligeglade med alt. Alt. Shop in order to cuff. The girl said small, medium, large. I said, bitch, I don't give a fuck. He said, I can't process your order if you don't pick a size. I said, fine, I'll take a large, but I still don't give a fuck, alright? Don't give a fuck about beverage size options, motherfucker. And I don't give a fuck about liquid sizer. Literal weight and shit and tend to spill all over the place like human semen when I get it all over my face. I'm not gay, I just don't give a fuck about straight sex. And fuck my dick, I'll pee and come out of my mouth instead. Fuck biological functions, fuck the human body. The body of a bat in the head with IOD. I call myself. Du lige kom herned for, vi skulle kigge på dit fravær. Du kan jo lige prøve at se her på skærmen, hvordan det ser ud. Det ser ikke for godt ud. Nej. Gider ikke. Nej, det kan man da ikke sådan noget. Altså, hvad tror du? Jeg sidder jo her og arbejder. Nå, altså, ud af mit kontor. Ud af mit kontor. Kom, så går du, og så får du et brev fra mig. Kom, farvel. Oh my god, what are they doing? Det er dreng. Vi er fri. Hey, I to. Det er lige for før ned. Det er jo ikke så sådan her. Shut up, teacher! Hallo. Henry. Nej. Nej. Hey! Ved du, hvad jeg siger? Hey, hey, hey! Gå gid af dig. Hvad så, Møller? Hvad så? Kan du godt lide at drikke øl om møller? Ja, det kan jeg godt. Griller du? What? Det er ikke, man skulle da ikke på møller. Med pøller? Hallo? Hvad så, Anders? Kommer du fra Randers? Måske fra Randers Randskov, eller... Nej. Nå, ja, det kan være sjovt. Nå, okay. Fint nok. Jamen, der kommer jo 2 af mine stjerner. Hvad så, Lars? Kommer du måske fra Mars? Hvad, Lars? Og måske spise meget fars. Ægskæg. Har du spist æg i dag, Lars? Det rimer sgu da ikke. Det var Kars. Nå. Hvad så, Mogens? Så mange scones? Mogens? Kommer du måske fra Bones, Mogens? Nå? Motherfucking anything. People care about shit. I say fuck everything. Fuck you, fuck me, fuck the sky, fuck trees, fuck the sun. I don't need heat or vitamin C. Oliver, vi er lige i gang med noget vigtigt. Kan du lige vente lidt?
Hvad vil du? Nej. Det var da helt usandsynligt for dig. De hundehoveder og hængerøv. Man skal ud! Musik. Nej. Gud gider vi dig. Gider sgu da ikke. Nå. About anything, fuck everyone and fuck everything. What? I literally don't give a fuck about anything. I don't give a fuck about motherfucking anything. People care about shit. I say fuck everything. Fuck you, fuck me, fuck the sky, fuck trees, fuck the sun. I don't need heat or vitamin D. And fuck toasters. I don't need to cook my bread. And fuck coasters. I use a little plate instead. And fuck roosters. With your useless cock-a-doodle-doo, we invented alarm clocks. We no longer need you. Don't give a fuck about chairs. I prefer